warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Kali ini kita akan coba praktek membuat obat batuk herbal, di mana kita akan memanfaatkan beberapa tanaman obat yang bisa kita jadikan obat herbal tersebut. Bisa kita menggunakan jahe, kunyit, kemudian daun sirih, serai, dan juga jeruk nipis. Tetapi kali ini kita hanya menggunakan dua bahan, diantaranya adalah dua batang serai, kemudian 4 buah jeruk nipis ya. Ini ada 4 buah jeruk nipis yang sudah kita bersihkan, tentunya sudah dicuci. Adapun alat yang perlu kita siapkan pisau kecil, kemudian lalena, kemudian panci ini sudah kita isi air sebanyak 3 gelas. Kemudian ada saringan, gelas, dan juga sendok kecil. Bahan tambahannya kita menggunakan madu ya. Pertama-tama bahan yang sudah kita cuci termasuk serai dan jeruk. Serainya ini kita memarkan dulu ya. Kita memarkan ini. Selanjutnya jeruknya kita belah atau kita potong-potong. Setelah ini kita siap-siap untuk memasak air yang sudah kita masukkan di dalam panci tersebut, yang nantinya kita akan rebus bersamaan dengan batang serai yang sudah kita memarkan. Oke, selanjutnya kita nyalakan kompor gasnya. Batang serai yang sudah kita memarkan, kemudian sebentar kita akan rebus sambil menunggu kita menunggu airnya mendidih. Setelah mendidih baru kita masukkan batang serainya. Oke, airnya sudah mulai mendidih ya teman-teman ya. Oke, kita masukkan. Setelah 8 menit kita rebus, kita akan matikan, dan selanjutnya kita akan tambahkan jeruk nipis. Oke. Baik teman-teman, selanjutnya batang serai yang sudah kita rebus, kemudian kita tambahkan dengan air jeruk nipis ya. Caranya seperti ini. Kita peras jeruk nipisnya. Ya. Peras. Setelah kita tambahkan air jeruk nipis, kemudian kita tambahkan dengan 2 sendok madu, 2 sendok makan madu ya. Caranya seperti ini. Oke, lalu kemudian kita aduk sampai madunya larut, sampai kita menunggu airnya dingin. Kita aduk sampai betul-betul madunya larut ke dalam rebusan air tersebut. Oke, cukup. Langkah terakhir, kita masukkan ke dalam gelas rebusan air tersebut dengan menggunakan sari minyak. Oke. Nah, inilah obat batuk herbal yang sudah kita buat. Kita beri nama Ceruni ya.
Seruni itu singkatan dari serai, madu, dan jeruk nipis. Ya, dari kegiatan ini semoga teman-teman di rumah bisa memanfaatkan tanaman-tanaman obat. Selain dari bahan-bahan tadi, lebih bagusnya lagi kalau kita menggunakan daun sirih merah, ya, ditambahkan 2 lembar daun sirih merah. Jadi teman-teman semua, kita bisa memanfaatkan tanaman-tanaman yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita tidak lagi bergantung kepada obat-obat yang dijual di toko. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.